Maulia tema di tuata pardengga basai asini rohana do nama ngaleon hari natiru hari nadengga dihita di hari sadarion saya manupa maibana patuluson ulauta di hari sadarion sianang tapuka saat tu nama hujungan non asa tabuat las nirohata tua ni godangta diulau las nirohata pamas-masun ni anak kota do parometa di hari sadarion naing tapuji Tuhan marhite uning-uningan naing manortor kita naing mangebas kita lau makarasun dulu tadi dari sadarion atau ngabang parmusin nami nama lo asa di pasu-pasu Tuhan dewata pardingga basai para sirohai ulota di hari sadarion adu-adu majo tu amata pardingga basai marsetabi maju kami tu nadi tu ni utata nadi utataon amang raja ni uta luas sabu maju kami amang membuat ni godang nami mau lihat mak ala disoda kamata raja inata soribada akahula-hula nami naro sianaka luan dadau do nadingan naron naing rapi tamaras niro ado nasida amang parmusin nama lo adu-adu macam tu salahnya mata raja do inata soribada nadong di luan na ingan naron asa di pasu-pasu itu adu latau sian nama muka sampai mengunjungi adu-adu apa musim nami itu asa tanai maulah temang dia mau permusim nami asa siancur mula-mula siancur mula tubuh mula niu mula niadat asa bermula nasa nadong hopar tu pada padu jabata baik godang mula-mula usah pegang sopai kami na mangaliat tepanggagat perorasan itu atai nang usaha di tonga-tonga ni keluarga tasaluna baik godang lihat-lihat pas rohan nami akan panggilan nami di batu pahamuate jadi soni maju amang boru na buruju akan boru nami akalai nami iboto nami bere nami bibere nami do makasih majuan ibu di bagas tinggion anon lero nami do partikiat tu amate alai jolo sipur majolo sekamete buado kira-kira gabe itulah gabe mak iya jadi sudah do kita noaing na pumudingan anon marnas niroha tahalasodo yana kota nang mabuboru nang ro parumenta tutongan di bagasta
marhiteima tautang sude akka hula-hulata keluarga ta doh akka nama ka orang itu tahu gendeng ta noai ngata buat tuan godang tanah kaning ngata dia tu panggai beta para urasan saya manupa masih nuratuan masuk lota noai asa ta bereng majolo las rohani anak kota do para meta manotor nasida ate marang di bagasa Lasniroha di bagasa Sadarion di nama Lasniroha kita keluarga besar nih Sregar Nenggolan Boru Beri Bere donga Saudia donga Sauta dan tentu Majalo pasu-pasu perbogason lain nami nanginang pakangurami sian bagas jore duhata marhitena posona kami sensa horong Boru Beri masalah rohanami jalan mulai di pasar rohanami tuh bulan nami namanya tinggi di kami upain boy di pasar Tamuno yang di pasar Tikion alani jumolo mahami amak bulan nami sebetulnya bisa luna rohami marsompa tujolo muna asa songon dia besompa nami ada itu lupa dokon asa jari-jari 10 pas 10 sana si majuju rohami marsompa tuh ada muna saya tuh hatta mana masuk alani yang kita